Pli gran problem ki dan lespri tou dimoun azordi, a kelke zour prezantasion bidze, se problem somaz, problem lisansiman, perdi plas travay. Nou kone ki dan enn fami, ki li mari, fam, perdi enn plas travay, be ki sa douler ki ena pou sa anplwaye la, pou sa travayer la, pou so bann zanfan, pou so lantouraz, pou bann det ki ena pou peye. Me zordi mo pou koz lor enn lot perspektiv. Mo pou koz lor bann PME ki pe bizin lisansie, bann PME ki pe bizin ena al lor fayit. Se pa forseman avek plezir ki patron sa bann PME la pe bizin met travayer deor. Mo pou donn zot enn de lexanp pou zot konpran. Bann rezon, sertenn rezon ki fer parfwa sertenn PME, be, pena swa. Mo donn enn lexanp. Resaman, ena plizier PME inn kontakte mwa ki an difikilte, ki pe bizin, parski zot pena swa, zot dir mwa de fer enn ti video pou ki dimoun konpran. Ok. Enn PME, mo apel li A, enn so klian dwa li preske 300 000 roupi, depi lamwatie ladan, depi apepre enn an. So klian pa pe pey li. Kisannla so klian pou PME A? Se premie gran group Moris. Pli gro konglomera. Non ki tou dimoun kone. So CEO pourtan inn fek fer enn bel lartik, enn bel interview dan lagazet sa wikenn la, kot li inn pronn bann bel parol e propozision. Misie, be, pas enn mesaz ou filial ki dwa preske 300 000 roupi enn PME. Sa PME la, li, li inn estim ki li pe bizin separ li de sink personn. Ok? Sink dimoun, sink travayer pou perdi plas travay, lakoz pli gran group Moris pa'nn pey so patron. Mo donn ou enn deziem lexanp. Enn lot gran group. Zot kone sa landrwa dan sant Moris, sant komersial, kot zot tou kontan al fer jalsa laba? Ok, li, li dwa preske 100 000 roupi enn lot PME. Mo apel li B. Enn parti ladan depi preske 2 an. Li pe negosie discount lor travay, lor prodwi ki B inn fini livre li, inn gagn plis ki 2 an. Ki li dir? Li ena difikilte lakoz Covid. Nou konpran. Me mo krwar li pa konpran ditou, li enn vre egois. Li pa konpran ki li pe fer ek sa ti PME la. PME B, li pe met de dimoun deor. Enn lot gran konglomera, hein, enn lot bel ankor, bann top five sa. Li dwa PME C, ale, 160 000 roupi, plis ki enn an. Lamwatie plis ki enn an. Li pe gagn difikilte, parski li dan sekter otelie, nou konpran. Me li bien merd ek tipti la, si tipti la, li, li dan dife. Pourtan, boukou miliar zot inn partaze sa bann dernie lane la. Mo pena problem, mwa, ki enn lantrepriz ki pe fer profi, ki pe partaz miliar, zot bann dividenn, zot bann aksioner. Li normal. Me selman, arete nek suck ar gouvernman pou gagn larzan piblik. Lot la, la ti apel rod bibron. Arete sa zistwar la. Konpran inpe. Gouvernman, li, so bann desizion, se pou protez inikman bann gro, pa twa, tipti PME, pa twa. Get la, Labank de Moris, inn vinn konpagni investisman aster, inn kre MIC, non? Kot li pou investi? Pou ed bann konpagni ki fer enn sif dafer plis ki 100 milion roupi. Mo rapel zot, klasifikasion PME, se maximum 50 milion roupi. Donk, gouvernman bien merd avek ou PME. Mo donn zot enn katriem lexanp. Enn planter. So klian, enn gran group lotel, hein. Tou dimoun konn li sa, ta lotel ena. Moris, andeor Moris, plizier pei. 190 000 roupi depi 7 mwa. Mo pa pe koz lotel Goul, lotel Pakistan la. Ok, ankor, enn group lotel ki apartenir enn sa bann gran group la. Minis Padayachy ki pou al fer, li pou al donn bibron. Li pou al donn zot. Ti planter la, li, li pa ankor gagn peye 190 000 roupi. Enn dernie lexanp. La nou pe koz enn linstitision gouvernman ki dwa enn lot PME, ale, preske 900 000 roupi depi enn dizenn de mwa. Misie PS, madam PS, bann DPS, bann ofisie gouvernman, zot korek zot? Zot gagn peye ek larzan piblik. PME la travay, li pey tax, li pey VAT, kouma tou dimoun, ok? Ou gagn peye 100 poursan ou. Me pran inpe ou responsabilite. Bann minis pa koze, hein, donk zot pa existe sa bann la. Zot pa pran desizion ki bizin pran pou protez bann tipti. Mo pa kone si ou konn sa lexpresion la. Enn minis de finans franse dan lezane 1800 kiksoz, li ti dir enn fraz: "Il faut faire payer les pauvres parce qu'il y en a plus." Gouvernman Moris, mo krwar li aprann sa par ker. Mo mesaz azordi, li pou bann PME ki an difikilte. An difikilte parski zot klian pa ankor pey zot. Donk zot kas pa dan zot pos, li dan pos bann la. Minis Padayachy ki dir ou, nou'nn kre enn loan pou al pran loan. Parski bann la pa ankor pey ou. Donk ou profi kitfwa ki ou ti pe gagne, al pey lintere. Kisannla? Labank. E labank, pou kisannla ankor sa? Donk mo lapel, se si ou patron enn PME, ou konn sertin patron bann PME, mwa mo konn zot douler, dir zot kontakte mwa si zot ena bann difikilte parey, kot zot klian dwa zot kas. Mo pe konpil enn dosie pou sertin diferan group, li pa forseman sa bann gran group la, hein, li kapav osi ninport lekel. Kontakte mwa lor dev@citizen.mu ou avoy mwa enn mesaz lor inbox. Nou a gete ki manier kapav rezoud sa problem la, parski gouvernman pa interese ar ou. Mersi.